Hola amigos, bueno, mientras se derrite la nieve vamos a hacer un nuevo confit, esta vez con una carne especial que me trajo un amigo de La Pampa, que es ni nada más ni nada menos que ciervo chino. Así que vamos a probarla, vamos a hacerlas en confit, nuestro típico confit en grasa de cerdo, que nos salva del invierno y de cocinar cuando no tenemos ganas. Así que dale, arranquemos mientras el solcito nos ilumina y nos bendice. Nos vemos.